Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt akini beddemma ara d-yawin ɣef leqdic deg idles ara d-yilin deg wussan akini cutamber 2024. Ad nawi kra n yisallen i d-nḥawec sya u sya, imahat ad tebɣum ad asen-id-teslem. Amezwaru deg-sen, bien sûr, d tajmilt i d-yettwaheggan bac ad s-tuɣal azekka n wass n lexmis, 12 cutamber 2024, d tajmilt i Ɛmer Ǧuwad, iwumi qqaren Ɛmer Ḥemmu. Ɛmer Ḥemmu, donc, d tajmilt ara s-yuɣalen deg Ugni Ufeqqus, di la place akka d-xedmen dakini, i la place Agu n Ayt Ɛli. Donc, ad as-rren tajmilt azekka, win yebɣan ad iruḥ ad d-yeḥḍer. Leqdic ad yebdu ɣef 10 arma d 11, ad sersen tamuqint ijeǧǧigen ɣef uẓekka-ines, wa ttreḥmen f ṛṛuḥ-is. Umbeɛd, ɣef tameddit ad d-yili un gala artistique, anda aṭas inaẓuren, icennayen ara d-yerzun ad d-ḥeḍren. Voilà, d taki i d tajmilt ara rren i Ǧuwad Ɛmer, iwumi qqaren Ɛmer Ḥemmu, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i imawlan-is. Leqdicat nniḍen i d-nwala ass-akini, tamezwarut, imahat ad d-nawi awal ɣef Ɛebbas Aterzin. Ɛebbas Aterzin i d-issufɣen di la page Facebook-ines, i d-yenna belli yettheggi yiwen n l'album, enfin, yiwen n leqdic, ur d-yenna directement l'album, yenna-d: "Azul fell-awen, aql-aɣ-awen ssewjad ciṭ n wayen yelhan, neḍmeɛ ncallah a wen-yeɛǧeb, on fait tout pour être à la hauteur de vos aspirations." Bonus, tanemmirt-ik. Bonus i Ɛebbas Ayterzin. Ɛebbas Ayterzin, akken teẓram, mi yesɛan le style n ccna-ines icuba win n Crif Xeddam, d yiwen le style lɛali. Donc, nettraǧu-t, d acu ur d-yenni ara i lweqt ara d-yeffeɣ, i lweqt ara ifak leqdic-akini. Bien sûr, ça ne dépend pas de lui, wala les éditeurs, wid i yettenregistren, wid i d-issufuɣen, wid nutni sɛan iɣeblan bac ad d-ssufuɣen rapidement. Ur d-yenni ara la date, i la page Facebook-ines, yenna-d kan belli yettheggi-d leqdic-akini. Ad nɛeddi diɣenni ɣer leqdic i d-itteddun i taggara n waggur-akini cutamber, di Aubervilliers, di le festival iwumi qqaren des rythmes berbères à Aubervilliers, festival des rythmes berbères à Aubervilliers, d yiwet l'association iwumi qqaren ACD, Artistes Couleur Diversité, d nettat i d-yettheggin leqdic-akini, anda ɛerḍen-d Lwaliya Bussaɛd, Massa Bucafa, Zayen akked Ḥmed Bibi. Voilà, akka i t-id-annonsin di la page, enfin, yeffeɣ-d di la page, yiwet la page Facebook. Voilà, donc le 29 septembre, ɣef ssaɛtin, ad bdun, ad fetḥen tiwwura au Point Mort à 13 heures, 174 avenue Jean Jaurès, 93 300 Aubervilliers. Ad d-tili yiwet la troupe, imi qqaren la troupe de danse Tilelli diɣenni, ad d-teḥḍer dinna. Win yebɣan ad yerzu ar dinna, aten-ad nnumruwat bac ad tessiwlem, d acu, yella lexlaṣ cwiya, la billetterie, akka d-nnan dihna, prévente 20 euros. Sur place, wid ara iruḥen direct ar dinna sur place, 25 euros, ad rnun 5 euros. Donc, xeẓrut, axir ad tréservim à l'avance. Atan llan nnumruwat dihina, akka d-sbinen dihina. Tzemrem ad tessiwlem, ad tḥeḍrem leqdic, ladɣa Lwaliya Bussaɛd, Massa Bucafa, Zayen yettwassnen nekkni sɣur Leqbayel, Ḥmed Bibi, nekk ur t-ssineɣ ara, imahat, bla ccek ula d netta d acennay lɛali, ma tebɣam ad as-terzum ar dihina, donc, ad d-tḥeḍrem leqdic-akini. Voilà d acu i d-ḥawceɣ deg wayen yeɛnan leqdic n yidles ass-akini. Ma yella-d kra ar zdat, bien sûr, ad t-id-nawi, ad ken-ǧǧeɣ s unat-agi, s la musique-agi-nni, n umeddakel-nneɣ, aḥbib-nneɣ, acḥal ay ur t-nwala, Yidir Belayli, i umi ttsellimeɣ s waṭas, aslewt-as i lmuziga-ines, ciṭuḥ kan i d-newwi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.